Muy bienvenidos sean todos ustedes. Bueno, mi nombre es John, yo soy el maestro titular de dos materias de los chicos que se van a presentar el día de hoy. Y aunque ustedes recibieron ahí la publicidad como pues un recital, en realidad esto es un examen en vivo, ¿vale? Lo que ellos hagan ahora pues se va a notar en su calificación. Para lo cual invitamos en este día muy especial para mí, porque fue algo laborioso poder coincidir con los horarios. En esta ocasión nos acompañan dos sinodales que son los que van a estar evaluando. Tenemos al maestro Jimmy, un fuerte aplauso para él. Él es catedrático también de aquí del área de licenciatura y de la maestría en música para cine. Y también nos acompaña el maestro que tuvo que cancelar una gira por Holanda para estar acá. Él es Alberto Sánchez, un fuerte aplauso. Entonces ellos se van a encargar de darle la evaluación. Por favor, Emiliano. Buenas tardes, nuevamente muchas gracias por acompañarnos. Comenzaremos con la sección de Invención Barroca. Le pido por favor al ensamble de Dominic Pacheco. Continuamos con el ensamble de Emily Meneses. Les pido un fuerte aplauso, por favor. ¡Bravo!
continuación, el ensamble de Willie Mason. Un aplauso, por favor.
Y ese fue el ensamble de Ramsés Viveros. Ahora sí, por favor, recibimos con un fuerte aplauso al ensamble de Luis Picasso, por favor.
sección de fugas. Pido un aplauso para el ensamble de Emily Meneses.
Se le hizo un tratamiento, un análisis armónico y implementamos una técnica de la cual la canción original es para un solo instrumento. En el análisis pues vimos diferentes voces internas, la cual le hicimos extracción y la vamos a tocar entre todo el mundo.
Eso, pero también
Entre todos ellos produjeron el concierto en realidad, o sea, mi chamba fue decirles, háganlo, y ya, ¿no? Lo demás lo hicieron ellos en realidad, pero Emi estuvo mucho a la cabeza ahí, siendo mi segundo en el sentido de informar y todo este rollo. También el programa, los reconocimientos, pues fue diseño de mi amigo Emi y Emily, los tocayos, y a ellos se debe recital, ¿no? Entre ellos se dieron cuenta que estaban haciendo cosas bien chidas y dijeron, pues somos los Emmys, y por eso se llaman los premios Emmys. Un fuerte aplauso, por favor. Entonces, por favor, ¿me pueden ahí tomar la foto y nos tocamos un poquito, chicos? Nada más digan a cuál, ¿no? Y bueno, ahora mi compañero Emilio va también a dar un mensaje. Bueno, como se podrán haber dado cuenta, nuestro grupo es pequeño, en total somos 10 integrantes del primer año de licenciatura, pero pues alrededor de todas las piezas tocamos 27 personas, pedimos apoyo de prepa, de ingeniería, de licenciatura en música. Entonces ahora vamos a entregar reconocimientos de nuestros músicos invitados. Empezará mi compañero César. Por favor pido Janet, pase al escenario, por favor, un aplauso. A continuación, Esmeralda Rodríguez, por favor, un aplauso. A continuación, Jesús Pérez Sánchez, por favor. Bueno, ¿me escuchan? Okay, un fuerte aplauso para Jorge Licona Guerrero. Así, Jorge Rivera Toscano. Y un fuerte aplauso para Martín Fernando Herrera Hernández. Un fuerte aplauso, por favor, para Arturo Bravo Cruz.
finalizar, queremos dar un presente al maestro que fue encargado de todo esto. Sin él no hubiera sido posible. Agradecer por tanto bien que nos hacen las clases. Entonces, por favor, Jonathan Guevara. Le entregamos un recuerdo de los premios Emmys Explosión Barroca. Ya, a ver, ¿a qué cámara hacer un chis? ¿Cuál de todas? A ver. Como si se quisiera. Ya, ahí. Vamos a la de 1, 2, 3. Chis. Cámara, por favor. Muchas gracias. A ver, otra ya. 1, 2, 3. Y obviamente también esto no hubiera sido posible sin la ayuda del maestro Andrés y mis compañeros de Ingeniería en Audio. Un fuerte aplauso para ellos, que se arriesgaron porque venían del otro evento, tuvieron que venir aquí corriendo. La neta, muchísimas gracias. Muchísimas gracias a todos los presentes. Pues gracias. Chido.